Get ready, get set, it's time to play. Zdravo drugari! Danas učimo azbuku od A do Š. Slovo A. A kao antilopa. Da li znate kako se ona oglašava? Slovo B. B kao bik. Šta mislite, kako se on oglašava? Slovo V. V kao vuk. Da li znate kako se vuk oglašava? Slovo G. G kao golub. Šta mislite, kako se golub oglašava? Slovo D. D kao delfin. Šta mislite, kako se on oglašava? Šesto slovo azbuke je slovo Đ. Ja sam dugo razmišljala i znate šta? U našoj džungli nema životinja na slovo Đ. Ali zato imamo Đ kao đak. On je đak prvak i hitao u školu da nauči sva slova. Slovo E. E kao emu. Slušajte kako se emu oglašava. Ž. Ž kao žaba. Žaba kaže Z. Z kao zebra. Zebra se baš čudno oglašava. I. I kao irvas. Da čujemo kako se on oglašava. Slovo J. J kao jež. Ježić njuška kroz travu. Zdravo bodljikavi drugaru. Slovo K. K kao konj. Konj kaže. Slovo L. L kao leptir. Leptir širi šarena krila i leti visoko. Slovo Lj. Lj kao ljuljaška. Ljuljamo se gore, dole i ljuljaška je super zabava. Slovo M. M kao majmun. A majmun se oglašava. Slovo N. N kao nosorog. A on se oglašava. Slovo Nj. Nj kao... Opet nemamo životinje na slovo Nj. Nj kao njuška. O kao ovca. A ovca kaže P kao pingvin. Kako se pingvin oglašava? R kao rak. A rak ima i svoja klješta. Slovo S. S kao slon. A slon se oglašava. Slovo T. T kao tigar. A tigar se oglašava. Slovo Ć. Ć kao ćurka. A ćurka se oglašava. Slovo U. U kao... Nemamo životinju na slovo U, ali zato imamo U kao usisivač. Slovo F. F kao foka. A foka se oglašava. Slovo H. H kao hobotnica. Ona baš uživa u vodi. Slovo C. C kao cvrčak. Cvrčak baš lepo svira. Slovo Č. Č kao čavka. A čavka se oglašava. Slovo Dž. Dž kao džungla. Slovo Š. Š kao šešir. To je bila azbuka. Zdravo drugari, do nove avanture.